Right, Tom gemacht. Slán. Slán. Lá máthagus. Tá anna pillar móra. Tá me fear wall go dú. Holy, that wall right is sto. Brenna, cogur me se le tá website nó ag tresa. Agus tá chud pectúí héine, agus tá pectú sin ar frisin. Agus dúir sílam san seol ó tiite, réitis meach fáile be go bestúirt chuil agus breanúir. Heasta choí bite sin go hall ní leog. Díar mé dhéimid a frindal amachchan sa réo. Be se ná cópíon go té go hémas cha mar sin ná lag amach díle stéhhaid, be sé sin go héantaach brenna. I cuairtú táleúr am rupaí hir. Ó, dúráid cholínta sé dámate. Nis stór, man go dástoch leabhar nóha teapain. Brenna, tá sí sin go seile sé godú. Agus ní léanaine I riamh ar chas lumsa nach bhfuil néna miste hínte sin. Éanaine go raon dheanam mar abin, is ná lig amach díle stéhhaid go me chum a gáil agus í scríomh amachchas an nó. Nach jobam. A chaníthe tíana sí seo mi seach mar be go gram an na cosa. Bhí chu deala cinna dhé sinach. Brenna, snéanais. Fair play go te cholín. Níam leanana go leanamid in bháil mar he. Brenna, measta me hanáil steachir na dilín sa réo, agus pictúráil amach mas sa síomh seo. Ja, kindje, nu met de wonders. Klein naja, kom maar bij. Pictúr tá am choil ceart trésa. Tá chuide go sin freisinán. Stel bhééis tú playlist díonna tú cóp go hémas go cholaí mai féidir. Ja, kindje. Mu sin na ráid sin go leichan blianach mar le banna. Samen voor mij. Agus léam lení. Níon tú dearmad ar tíar nach danis. Níana. Agus bhhailm go bheith hebreanú go déis. Tu go me sos má hogrann tú gus tuair me cáirí tuair cinnte fi comach le chuirt. Pe man na me heen oma. Ó, rit mar sin anú. Hey, Galle. We kunnen doormaken door het idee communicate. Freaking lad. Dus Denise. Gurmíl mahad. Short. Kom aan. Coffee takeaway agus scone at the hell. Okay. Deirdre nacha? Sure. Hello. Denise. Oh yeah, tá sam cé hain. Tá gobras pub hís nach bhfuil? No, nílam. Oh, bhí mé, sorry, ach Timas deachanach, nílam me gobrant níos mó. Oh. I cheannas gur tú imí neach me hartú le fada. Oh no, tá mis fósart. Sister, well, ní héma maithar asrún is ró vinnig. Ní leat nag mar nerd sin daoine hart inú. Well, tá anna armsan is. Déit má colmach le haid cúpla peantar in seachtainna. Dit me cúpla duine ar nana go freisin. Fe sé sin go hálinn. Okay. Yeah. Dus Tjurre. €2. No, feic me sin. Oh, Isan, yeah. Slán agad. Oh, Liam, hi. Oh, hi Denise. Brent kan het different, so feck him. Oh, okay. Dus Tjurre. Kom aan. Hi Deirdre, kijk wat er. Oh, kom aan. Ja, kom het hamelen nu. Nach waka nish. Agus hannig mis het tussen. Slán agad labs. Slán. Ára héire, cén price tar na buscaí téisio? Cén té cholín? Na mála se. €2 seach tú tí tarp sinna cholí. Gur a míle maithad a bháire. Hallo Jaroi. Tiaid, pastoras na rón? Nólín tú chéine táin. Beit tú tíocht? Ítach stór, ítach. Ní bheith Angela Lynn farir. Ní bheith. Ach ben Nancy tíoch bei agus móhaí a mar nó. Is tá sé súl go mór le castalet. Right mar sin. Ceach go leor stór, feice mé ní stearnaíú. Slán. Lá má haí. Nú dé téim. Lá mai mar. Cholín. Se. Cenna te líd rud a chomrád isa, Massey Fenton. Héir héil. Cén pá? Or a dealfá buach gúil caram héin hála líd agus ní me cepa go méidir go me sé san áit chéna. Agus cén cantar a líd rud a charasán go ddíireach? Huh?
Deall sam a chóirín schaidíide ach tá am méitse ní hína náiteire. Tá má inú túd sós agus go le leis go blog léiríiste. Níor thugta mór an seans go téin? Cén difriocht a dhéanann se. Ní léana ar a baint na pártlam. Ceapam a bhaintear héngur gur scum begad anam. Agus tá ceart acap. Na habalam nach ceap an vinsa sin. Níl cead ag na cairn ní fiú leirtlam. Is Jack ar lochtáil ar faoi sin. Cuoinnig ar an crá críochta do bhainte le fada. Ní ar roiid bhainte ar ihe. Tá sam go gorta méiad. Brídeach go háidíthe. Ach tá mar dhéanais. Ní siad sásta fiú an seans chuúm. Cai tú ghlacha leis go mbeidh siad áras ag fud. Go dtí go mbeidh tú an crúdómh go tú airthe. Ní leir é rá, cai siad é eáil a híl. Ceach í bheice siad é. Mar bhfuil siad sásta seans chuúm. Málam goid fannacht amach ó do bhainte go gan tamam. Má dhéanann tú sin agus má éiríonn leat a chuid feibin a chuir taobh hiríad, ba seans agad le. Seans? Cén bhfuil sa seans? Jerry, má tá tú géirí do híle ahrú. Cai tú é ahrú ar bhatha le tain. Níl neart agad ar an gaí a maithíonn daoine eile fud. Sin má tá tú géirí do híle ahrú. Má bhfuil ní ahrú i tá go deo. Nes chláán. Gur míle maith. Fáilteú. Smuid Jack, bon appetit. Anya. Ó, Denise. Bhí daine me ghlachlanstein le hána. Bhí sé tuairteach maiall ar gluchnaí bréige. Ie, tá sam, tá brónan. Dúir me leis nach ar ein bhainteat lo ach... Na, cén dochar is dó, cén dochar. Coil i bhis mé an óchain? Ní bhór, fingers crossed. Well, mánan is, gur sa glíchorm sa gazín teat chuma. Cén fá? Well, gur mé a gúisio é. Beidir mé an an bréir im legur tá ganin. Agus tá siad an áardratha. Ok. Tianna, tí mar taite? O, chomás na déit in bheith ríre. Siar tá tíochtta rá sinniu. Tastín rudbog normal sin bu héal ríist. Bud a cinnte? Tá. Am a bhaíon tá se. Tá go an leisin? Ó, cá má agla bhíon le mo chlóra maidin. Mas mai maithe, agus an scriptin lig deanta mágams le den deidir seaarníon sin, Tá lig Barbara. Ó, má bheanú héin. Gail a fágam mar desciad ben mar ní sterndig. Sheila. Ah, Daniel. Tá brónar na bheith chorása te an nobel. Éist, tá sam grút mé séchlog, ach tá rudig in sve seachta níos. Ein chans go bheith a bheith réile himach tríis am láin. Má, tá sé cin mí hesta, cai sé go dóin teart hart. Arim go donna is tá chun trón am mórt. Beidir go bheith an cúpla rodár ó hart agus fannacha dé sé. Aire, siúr na bíamaide. Tás tá deanú gár dúsa, be gur am gomsa le híos i heafaí, agus bóla mar hísan sin drahan dó. Bheith sin ítach amsa. Ok, feic mé go dóthú agus gur míle mágad slán. Slán go sinna. Nar sin tá deige? Ha. Slíimiid ar lofa. Déir an teartsa. Bhí se gháinna le Joe Bocht. Well, hey, maar ik was aan het want dat is net te lomste. Hallo, Radio Pobble. Hallo, Sarah. Ja, ben je rijden naar Spom met de B? Te geef aan, hè? Jerry Machine Lush. All right, well, slang of oil. Bye bye. Dat is een kerk in de hoor. Ja, tá. Gail je, cá mé mocht. Flick mar ball. Wat doe je er? No, ik zeg het. You all right? Ja, tá. Wat kan? Du go bháil le síos fra cup nóid. Okay, well, nga ma cheese could do mar a sscoil. Ní sin go mar tína tal, Tá just go bháile le síos fra couple nóid. Okay, ma cheese ar ball. Bhí Sarah ar fónin sin do chuirta. Lu sí le scaite a hí tú géir sí gleta. Tú siara. Teá do bhla sumsa. Hi. Hi, Wamo. Liam Char. Tum Horto. Yeah, second one. Oh, yeah. All right, Cunyard. Ní chréidm go raibh sé istí agad ríis. Cén fánach nééis dó tulum.
Le a hall Vince. Tás agad cén cuí an airím se faoi, agus tás gom cén cuí an airím tosa faoi. Just ní mé gurí treid faoi heile, ok? Ní rá mi sé gurí treid faoi riomh. Agus á mi sinna? No, ní ha. Ní hinna dúirt mé, ach tá an fearr sin chun tóirteach. Níl grá aige go aon duine eile a go héin agus go chéad fix eile. Tá rud éigenhé nó ní bheith sé teachtas dethugad. Well, céir a déite go bheith agus beidir mi sé úsáid chun tangáil a chuinál in a winter. Wa sé sin go donna sin? Ma ik am an junkie sin a brenn a droín agus ró se fiú. Mar mé! God, it's just éis le hen Vince, tá tú nás cealt. Tá mu géimecht, ok? Brenne, tá feib ag an bhar sin agus tám sé dúirt cúnmh dó daile leis. Ní sé tá brúnar machar sé sin is deachardach. Ach, ní féidir leit ligindum chuiriste ar an gadrah idir tú héanaach zochar. Well, go má Vince, cén cuid go sin nach digan túnis? Tá go má. Tá sád gachrúd, bín an ceart agad í gcónaí. Cén ortéir a rééisú le rud a béthe dúirt mis le, tá? Please. No, is fear do mé. Tar éis an méid ó hui méid tríd bílí ó hin. Éisú lam féin báiste. Vís go mé. Bhí mé fannacht ar an lá, thuigh sé sin amach. Sinead! Sinead! O, Charini, ceachúil sib. Hai. Uncle Jerry ach peta sib sé Jerry húrtaram. Ok. Sís treint sa becal. An námi sib riocht hartna in a batterí fado. Wel, ni mór cuib brainir sin. Pas am sin. Nis ní cad a gil outlam. Sib se clán bríd. Mar awr. Ním se gyda chain chrorí.
Ní sé sin ceart. Oh, shit. Blár an bheith gimocht. Ní me gur réintre blod hainteirí. Slán. Slán. Get the answer with the nish. Níor sam, nar an breanar a feicsiú. Go mar seach strúpa for a second. Hold on, tá síimid. No, ná go sos an fós, feicsiú. Fága mar sé go sos a bór. Mas níos o siarn. Chula heads. Kaint a droch timing. Chiapan go gur hábhail síimid. What? Gur hábhail síimid? Ní amach tír a grán ag Jerry, you know. Sé an uncle. Rosa is heroin addicta. Tá sam ach fós. Min star a mama. Agus is gwyl an gara sin. Wel, ta sé bra pwynt al balíorí. Tá mi sé lua. Bhí muid fear ort. Is. Cadháin sinna híle agus síteach an tosa. Le a briefcase séar sa meach. Se be me go breith ar an seala máil. Híle, níl me sé ggéir a bheith me seofuair an bailcha fada se go blach líos. Síteach an tosa má bheith. So, feici me tróna dedána hús cosúil. Brahim me wemhú. Tásúla gom ratha? Bhfuil deasa go tarm? Níl in áíire. Slán. Síle, gan áirí an cuasa leat? Gan, dúirt sérlam gur tú fannach an teálam. Ceir tá witin is. Bódul táidir. Haúg. Níon deach go hóí na teo. Ní bheith gur amach mar tá sinna dhéfir ormsa. Agus tá réon sibeléireach le dinnam hín polití agus tá mé máil mar tána. Canú deach á réiteach ní chuirí deach bháin an tiú. Mi sé tá ceannacht? Ó, má sin éon scéile ó banna leis a gots rathach ar hyn. Bheith ceán bháin am ní bheith amach a ceán. Bú dé limanéide haig má siad a hiile. Can deolta teachta na seo. Bhfuil cead am a gáil ag teile a bháistir? Ó tá te le. Chuid am sé súla de haiceil. Cer tú cuatú héimeid? Bhcht punta bheith? Frigaile. Tí go minis. Leabhrín bheith go chóirí tá bhaid. Ní bhainna ceolaí. A tú amanis, a tú amanis. A tú cuatú I bhír ceandach chud caiilechaí. Tá rud hí scifa mé. Na fápar ceartta dúir. Wa tá mar go tin tam le ísan sa héimeis. Ní dhéalann me se pápir agus ní dhéalann sé tjú tuntaí. Мен teach meistú go ddíach cólín de mechas ag grúpa ggéire ceandach chud caiilechaí gaide sa héir am móid. I'm sure all it is what can you do club due to is not tarns here after nach moed. Torty, okay? Thanks a lot. Bron on for sure híle. Sena cuma. In tá deara garing gur an termsta ceart acu. Na bh mis an seach go muidí. Sister. We said, cé go mór an badar é seo. Cai me rán ar airime an táma gimacht. Sínta can cóladarú. Na caiile bíar te. Mi just níos mas na taig tú ag charty. Will it never sin at all? Tá mó. Fu mé bhí go bhhars fencin cinint. Ní rial me fósa. Nach cumastor. Na bhha go tíochu. Go man ceann sé caiim se feici Fuin me sé sin éid. Sinna hí na bh chéan. Mar sin ná bhha go dío héimeis. Tú tú an gur sé anha. Ach ní ra me cinnte dígan tú? Gus chutún se chu tú méid ná túmsa hé se freganú de bheith anha. Bhfuil sa duna sé héimeis. Ach feicem nach chu tú brean ó blasa binníos mes a gáhhar. Bhil na seachtá dhégus fetá hí san nefra go dúgulachú. Súcúún sé go chuid fóíán. Haig, capan aige sin, I cum ses. An nóna sé sin de chlábachaid sa húdar a dútach. Na, tá sé mocht. Ag díine se go bháma. Feici me sib. Slán. Yeah. Right tú.
sé petú am cearta. Ní hé. Gus go dá saite. Right, níle sam. Ní cheapin é. Se so betú nána heachta ná mar sin masé. Nachhfuil sé sin go hiintach. Ar a ceta tú rá. An ní stoppairte chur bech caiinte a hanvéit masé. Tá si ag riíocht tru tríd sa gine óga hús na escoríada, tá si díntaach. Tá me géirí cean agur dóig an flór sa seo trí ghilge. Anhearna tú féin ó trís riomh? Tá, mise? Jóil, níor in me sin. Bhíine bhar go mission ce leor fáú. Ó ní mar a chéalaí a chur is ar an tíh dearfacht an chréidir tá bhéim lé sa trís. Mar sin é. Bhí chear chuid féinach do bhra cheanna dhéanamh le chéile. Níl tad níos fear a deir sí le blanc churá sé bósa. Oid déit. Go me disceil an sinolaí. Jo me sé sin. Má céad fáiltil í mach. Sorry, derm de bachar, go mór an stúr. Ní nach Nancy gus nólín sin a breanna macha tí mar tá do bhám ó barí ha í ceart. Líam lenin tá tú tecuid féirpléirt. Tá tú breanú go háin baléirt. Na bí choim líbin se má fer. Chu is tean go benolí nenacht má. Hai Nancy, chota. Ní sinolín, se am bhha líam fao dhéirí hir há. Lolín, tá sé go jazz castalla. Agus le tain. Sheila? Sheila, dúisi. Tá John. Look sort. Tá mar sláir. Fog seo. Ordo me Chinese. Brenna Washter, tá Joel déanta ag an oven sin orm. Mikil mór a crétar, bhil bhí na trúa am na léisca pí a potadóireachta sinné. Bhí sé cho broadú las an créitúr. Líam bhí me ginn seach go nálín go tú gopur sa réidio, sanú bhí tú cluistí hálacha. Ach ní agus an gur tá sa bhór. Bhí bhór ag rá go méidir mé spéisát pí a scríomh den nuach litir an frósta. Ceapan gur ionach an sppragu bhéán den na dégóirí Parsa ó gáitiúil mór rá eáil chu spéis a greidirh. Bhil tastíon role models weithú. Tá sí fás go chuil bhfuil insin na ní óg trúlathe ag drúsúlaach agus aspa féinsmacht. Tá bheitcha iad na chalíníach go Harridge, ag dul hart sa scoil gléistar nó ná sráide leis nómarcha smidíúir agus chulahort. Well I léam bheicta san bheits ó áin i rinne nólín se sa rangpart a dóireachta. Se ionach lug smór spórste. Ní bháin go tí go hálan bailile ach tá sí stúama freisin. Stopí tú. Go me leisceach bhfuil cum sé mocht mééis cíimna go rága me ochar na íags cum an plót scríisteach hí an tíine go hálainn. Nólín sé go hálainn castellet agus sum gonéir go máile sin nuach litir. Gur mú mágad a Nancy slán. Ach jazz an far é. Ní vinnig a casan tú le faróg sa látá nniu ann bhfuil sim sa Salespearadálta aige. Ní hé ínta sé go bhfuil tú broadú las óire. Come on, Rosa, come the video hot in the bed with Chuck Martin. Okay, chuineart ba sí an second. Can sinad? Tada. Spáin go má. Rinne ní tad am. Rosa, come on, get the bhála. Rinne, just leg ass. Rosa, come on. That's Tarma. God. Rosa, ní tad on. Ja, dummer nach nar tad on. God, get me here, lads. Look, she's go seach vi brand the video. Jeez, okay, Miss PMT. I wish. Saska versus Chamina, agus Chinese. Perfect combination of hila. Agus champagne mar dessert. Agus tá dáin sé daine. Tá mai álta gomsa. Tá an frá frásal ar mai típiús gut. Ní féidir a dúiltú. Rialach an tí. Caimá a dúirta an tá mai. Art that you do in a Harvard and national be me wasn't sure and Jerry Sharney for your rang in the wine appreciation. Ní bheith chéin lech thugam tar sin.
Wt ti dul amach le héine foioi láthir? Ja, tá mal apá a bhí siúgain. Níl tú? Ní mé lu. Cén fágur tú mar sinna? Arú má náharm sa farla goid. Se go dtí mar réit le fáid. An hiige me sin, hí le goach siad a rébán doris go tíra. Tá leir. Well, iad héna a hís leis. Bhaim sin tápa fuis. Ná glán. Oscar is Jana steach hans tú má ceile sé. Ceile sé.